ធ្វើស្រែនឹងទឹកធ្វើសឹកនឹងបាយនាំមកជូនលោកអ្នកដែរម៉ាស៊ីនមិនសត់ខ្យល់ Air for Fire ជួយកម្ចាត់ក្លិនមេរោគបាក់តេរីលំអងធូលីដីជួយធ្វើឲ្យបរិយាកាសបរិសុទ្ធការពារការឆ្លងជំងឺផ្សេងៗតាមរយៈបរិយាកាសល្អពិសេសសម្រាប់កូនតូចៗនិងអ្នកងាយរងនៅប្រតិកម្មឆាវឆាវជាកូនចៅអ្នកស្រែពិតប្រាកដហើយប្រឡូកជាមួយនឹងក្លិនភក់ក្របីតាំងពីតូចតើបគេឃើញភាពសំខាន់របស់ស្រូវស្រែជាខ្លាំងទោះជាធំពេញវ័យហើយទៅបំរើរាជការនៅទីក្រុងក៏មិនដែលភ្លេចត្រកួនជ្រលក់ប្រហុកដែរក្នុងបទនិពន្ធដែលគេនិពន្ធទុកច្រើនដងសុទ្ធតែរៀបរាប់សភាពរបស់វាលស្រែដែលរាំងស្ងួតគ្មានអ្នកមើលថែផែនដីសុទ្ធតែបាយក្រហាយគោក្របីស្គមស្គាំងប្រជាកសិករមុខក្រៀមក្រំដូច្នេះពេលគេប្រឹងខ្នះខ្នែងឡើងឈ្មោះទៅដំណែងឧបរាជអ្នកក្តាប់អំណាចខ្ពស់បំផុតរបស់ផែនដីដូចដែលមានមនុស្សតាក់តែងឡើងមកថាឆាវឆាវសៀធានជើយីលីងជូហៅប្រែថាឆាវឆាវគ្រប់ស្ដាច់ដើម្បីបញ្ជាពោះវេយ៉ាងណាក៏យ៉ាងណាទៅដែលត្រូវគេចោទប្រកាន់បែបនេះហើយមិនអីទេមនុស្សដូចជាឆាវឆាវទេវតាក៏មិនខ្លាចបិសាចក៏មិនព្រឺរឿងអ្វីត្រូវមកខ្លាចត្រឹមពាក្យនិយាយឬគុណដែលគ្មានបានការនោះទើបឆាវឆាវបញ្ជាឲ្យចាប់ផ្ដើមការងារផ្នែកអភិវឌ្ឍគំនិតប្រាជ្ញាតាំងពីក្មេងមកព្រោះគេត្រូវការផែនដីដែលមើលទៅខៀវខ្ចីមិនមែនមានចំពោះតែភាគឥសានតែប៉ុណ្ណោះទេត្រូវការឲ្យខៀវទូទាំងរាជអាណាចក្រក្នុងបណ្ដាទីប្រឹក្សារបស់ឆាវឆាវទាំងអស់គឺមាន2អ្នកដែលមានចំណេះដឹងតាក់ទងនឹងការងារផ្នែកអភិវឌ្ឍកសិកម្មគឺចៅជឺនិងហាន់ហាវទាំង2អ្នកបានស្នើឲ្យអភិវឌ្ឍកសិកម្មដោយវិធីហៅថាធនធានឬស្រែរួមដើម្បីកែបញ្ហាភាវៈខ្វះខាតស្បៀងទាំងក្នុងពេលធម្មតានិងក្នុងពេលធ្វើសង្គ្រាមហើយឲ្យចាប់ផ្ដើមប្រើក្នុងគ្រិស្តសករាជ196ដូច្នេះការគ្រប់គ្រងលទ្ធិផ្សេងផ្សេងក្នុងសម័យនេះទើបមិនមែនជារបស់សំបីតែបន្តិចឡើយគ្រាន់តែតុបតែងក្នុងរឿងលំអិតខ្លះតែប៉ុណ្ណោះធនធាននៅចែកចែងជា2យ៉ាងវិធីទី1រាជការជាអ្នកចាត់ចែងទីកន្លែងដេកធ្លីទៅប្រជាឫសដែលគ្មានដេកធ្លីពេលធ្វើការបានចេញមកប៉ុន្មានគឺចែកគ្នាម្នាក់ពាក់កណ្ដាលរាជការនិងអ្នកបញ្ចេញកម្លាំងចំណែកវិធីទី2ឲ្យទីហ៊ានដែលទៅចេញធ្វើសឹកបណ្ដាលធ្វើស្រែបណ្ដាលផងដែរមុននេះរាជវង្សហាងខាងលិចធ្លាប់ប្រើមកខ្លះហើយនាដើមរាជវង្សប៉ុន្តែក្នុងបរិវេណកំណត់ត្រឹមតាមជួរជីដែនកន្លែងខ្លះដែលកងទ័ពចិននឹងលើកទ័ពចេញទៅក្រៅព្រំដែនដើម្បីទៅបង្ក្រាបពួកហ៊ួនតែមកដល់សម័យឆាវឆាវគេបានបញ្ជាឲ្យប្រើធំទូលីទូទាំងក្នុងតំបន់គ្រប់គ្រងរបស់គេស្ទើរតែទាំងអស់មិនទុកសូម្បីតែជុំវិញតំបន់រាជធានីនៅប៉ែកចុងយួនតំបន់កណ្ដាលប្រទេសឬហៅថា China Center រដ្ឋថាឆាវឆាវគូក្បាលតនសម័យពិតមែនគេផ្ដល់ភាពសំខាន់តាក់ទងទៅនឹងរឿងអាហារហូបចុកច្រើនតែងតាំងមន្ត្រីរាជការថ្នាក់ខ្ពស់ទទួលខុសត្រូវផ្នែកកសិកម្មតំណែងខ្ពស់ស្មើនឹងសេនាបតីសម្រាប់ប្រជាកសិករដែលគ្មានដីធ្លីឬកូក្របីនោះតែបើមានកម្លាំងមកធ្វើស្រែបានរាជការនឹងបើកឱកាសឲ្យមកប្រកបអាជីពតែត្រូវបង់ពន្ធឲ្យរដ្ឋបន្តិចបន្តួចពលគឺអ្នកដែលអាស្រ័យគោក្របីរត់ទៅធ្វើស្រែផលកសិកម្មដែលត្រូវបែងចែកទៅឲ្យរត់ 60% ចំណែកអ្នកដែលមានគោក្របីតែគ្មានដីគឺបែងចែកឲ្យរត់ពាក់កណ្ដាលវិធីនេះទោះជាមានមនុស្សដែលមាត់នៅមិនស្ងៀមនិយាយថារាជការឆាវឆាវកេងប្រវ័ញ្ចអ្នកស្រែតែឃើញថាមានមនុស្សមកពីទូទាំងប្រទេសស្ម័គ្រចិត្តមកធ្វើស្រែបែបនេះច្រើនជាងដីឃ្លីដែលមានទៅទៀតព្រោះប្រជាជនទូទៅឃើញថាមានការងារធ្វើមានបាយហូបល្អជាងនៅស្ងៀមស្ងៀមឥតប្រយោជន៍ដូច្នេះទើបផែនការអភិវឌ្ឍកសិកម្មនិងសង្គមរបស់ឆាវឆាវប្រព្រឹត្តទៅបានយ៉ាងរលូនបើមិនមានពួកឆ្លៀនពៀនបំបាយទឹកដីរំខានទេម្លេះរាជអាណាចក្រចិនក្នុងសម័យនោះប្រកាសជាគួរឲ្យចង់រស់នៅជាងនេះច្រើនដងទៅទៀតក្រៅពីផែនការអភិវឌ្ឍច្បាប់ទម្លាប់របស់ឆាវឆាវដំណើរការទៅបានមួយរយៈក៏មានកវីនិពន្ធទុកថា
អ្នកស្រែចំការគោក្របីមាន់ទាមន្ត្រីទាហានមើលទៅសប្បាយរីករាយមិនដឹងថាពាក្យនិពន្ធនេះគឺជាការគ្រប់គ្រងឆាវឆាវឬអត់តែបើគិតឲ្យលម្អិតបើមិនមានបែបនេះឆាវឆាវប្រហែលមិនអាចឈរក្រាចនៅបានយ៉ាងអំនួនព្រោះគ្មានអ្នកប្រាក់អំណាចជាជាន់ណាម្នាក់អាចនៅបានលើគំនោទឹកភ្នែកនិងឆ្អឹងរបស់ប្រជាជនបានក្នុងរយៈពេលយូរឡើយតើមនុស្សដូចជាឆាវឆាវស័ក្តិសមបានទទួលការរិះគន់ឬអត់វះខួរក្បាលរបស់គេហើយតើយើងបានឃើញអ្វីខ្លះហើយឬនៅពេលវេលាចេញពីរាជការលើកដំបូងហើយធ្វើដំណើរត្រឡប់ទៅស្រុកជនបទនោះឆាវឆាវធ្លាប់និពន្ធកំណាព្យមួយវគ្គ5ពាក្យទុកថាអាវក្រោះដាច់ធ្លុះធ្លាយស័ក្តិសមពេញផែនដីក្រុងឆ្អឹងនៅរដ្ឋរាយមិនលឺសំឡេងមន់រងាវនេះគឺជាសភាពជនបទដែលឆៅឆៅបានជាប់ភ្នែកជាប់ចិត្តកើតនៅវ័យកំឡោះត្រឡប់ទៅផ្ទះទាំងដែលកិច្ចពីភាពចលាចលរបស់រាជធានីដែលមានតែក្លិនឆ្អាបឈាមនិងការច្រណែនគេចង់ត្រឡប់ទៅរកក្លិនចំហាយដែលបរិសុទ្ធរបស់វាលស្រែបែរជុំតែក្រុងឆ្អឹងសក្បោះនៅពីពេញសូម្បីតែសំឡេងមន់រងាវឬឆ្កែព្រុសបែបបរិយាកាសជនបទក៏គ្មានដែរមនុស្សម្នាសុទ្ធតែបាត់សាបសូន្យឬស្លាប់ទៅព្រោះតែសង្គ្រាមទាំងមន់និងឆ្កែក៏ផុតពូជទៅនៅក្នុងពោះរបស់អ្នកស្រីឃ្លៀតទាំងនេះហើយគឺជាការជំរុញដាស់តឿនចិត្តគំនិតរបស់ឆាវឆាវឲ្យគិតរួមផែនដីក្រោមការគ្រប់គ្រងជាមួយគ្នាដើម្បីបង្កើតប្រទេសដែលគ្មានការបែងចែកគេព្យាយាមអស់ពីសមត្ថភាពដើម្បីរក្សារាជវង្សហានទុកតែគ្មានអ្នកណាជឿថាគេធ្វើដោយក្តីបរិសុទ្ធនោះទេបើគេក្បត់ចំពោះរាជបល្ល័ង្កហានពិតមែនចាំបាច់ដែរឬដែលឆាវឆាវត្រូវចិញ្ចឹមហ៊ានទេរហូតមួយជីវិតរបស់គេហ៊ានទេនៅជាមួយឆាវឆាវ25ឆ្នាំដល់ថ្ងៃស្លាប់គេក៏មិនដកហ៊ានទេពីបល្ល័ង្កទុកឲ្យអង្គុយសោយផ្ទំសោយផ្ទំពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃតើហ៊ានទេមានប្រយោជន៍អ្វីខ្លះចំពោះគេអាស្រ័យស្ដាច់ទៅបញ្ជាមន្ត្រីទៅហ៊ានទាំងពួងតាមដែលមានមនុស្សដៀលថ្មេះអីចឹងឬមនុស្សដូចជាហ៊ានទេមានអំណាចបារមីច្រើនដល់ថ្នាក់នោះផងឬឆាវឆាវអង្គុយគិតដេកគិតដល់ពាក្យដៀលថ្មេះដាក់បណ្ដាសាទាំងឡាយដែលចូលត្រជាគេរាល់ថ្ងៃនេះហើយជាមូលហេតុប្រការសំខាន់នៃរោគឈឺក្បាលត្រូវស្រែករោគឈឺលិនឬហៅថាតាន់លិនមកតែនិពន្ធទំនុកជេចំនួនឆ្នាំរបស់គ្រូពេទ្យគួរធោឆាវឆាវជាមនុស្សចម្លែកត្រូវគេជេរហើយបាត់ឈឺក្បាលអីចឹងតើបានជាមានមនុស្សជេរគេច្រើនប្រហែលអាណិតដល់គេដែលឧស្សាហ៍ឈឺក្បាលហើយទើបជួយគ្នាជេរគេឲ្យជាពីរោគឈឺក្បាលបែបនេះគឺមានន័យថាមនុស្សស្រឡាញ់ឆាវឆាវច្រើនដូចគ្នាឆាវឆាវធ្វើការក្នុងតំណែងជាឧបរាជនិងជាសេនាប្រមុខធ្វើសង្គ្រាមគ្រប់ទីកន្លែងតាមតែកម្លាំងមានទោះជាឈឺក្បាលក្តៅខ្លួនទាំងកាយនិងចិត្តរាប់ចំនួនដងមិនអស់ក៏ដោយពេលចេញធ្វើសង្គ្រាមចេញច្បាំងគេមិនថ្វាយដីកាដល់ព្រះអង្គដើម្បីអួតអាងថាគេត្រូវហត់នៅខ្លាំងប៉ុណ្ណាក្នុងការបម្រើរាជវង្សហានតាំងពីខ្លួននៅកំឡោះរហូតដល់ចាស់ត្រូវបាត់បង់ឪពុកកូនប្រុសនិងសាច់ញាតិបងប្អូនទៅហើយប៉ុន្មានអ្នកត្រូវលំបាកប៉ុណ្ណាទៅបង្ក្រាបអាពួកក្បាលរឹងធ្វើខ្លួនជាពួកក្បត់បាញ់ចែកទឹកដីហើយនៅត្រូវខ្វាយខ្វល់ពួកជនបរទេសដែលតែងតែឆ្លៀតឱកាសខ្លំមើលរហូតមកអស់ពូវៀនជនជាតិចិនរលើដែលមានជនជាតិចិនកាប់សម្លាប់គ្នាឯងក្នុងពេលស្ងប់សង្គ្រាមក៏ត្រូវតែកែបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចទីហ៊ានក្រោយការធ្វើសង្គ្រាមពីការសុំទានខ្ចាត់ព្រាត់មេម៉ាយដោយសារសង្គ្រាមក្មេងកំព្រាដែលគ្មានទីពឹងណាមួយត្រូវរកប្រាក់មកឧបត្ថម្ភស្ដេចហ៊ានទេនិងព្រះញាតិវង្សទាំងឡាយដែលនៅមានច្រើនដូចផ្សិតដោយមិនបាច់ធ្វើអ្វីចាំតែទទួលប្រាក់ខែតែម្យ៉ាងនេះឬជាវាសនារបស់ឆាវឆាវដែលធំជាងនេះក្នុងផែនដីអ្នកដែលត្រូវពឹងបន់វាសនារបស់ព្រះអង្គហ៊ានទេក្នុងការគ្រប់គ្រងប្រទេសគិតហើយគួរឲ្យចង់សើចហើយយំឆាវឆាវជាអ្នកមានអារម្មណ៍សប្បាយចូលចិត្តច្រៀងនឹងផឹកស្រាទើបគេច្រៀងបញ្ចេញសំឡេងផ្អែមលីនឹងក្តីកង្វល់ថាមេឃសើចចំអកឲ្យយើងមែនទេហាហាហាអូយឈឺក្បាលនាំមកជូនលោកអ្នកដែរម៉ាស៊ីនមិនសុតខ្យល់ Air for Fire ជួយកម្ចាត់ក្លិនមេរោគបាក់តេរីលំអងធូលីដីជួយធ្វើឲ្យបរិយាកាសបរិសុទ្ធការពារការឆ្លងជំងឺផ្សេងៗតាមរយៈបរិយាកាស
kê xa nực cực rộng mù là hết khởi thả. Hát ở vấy, mà nụ vần ý mình dồn bị kế. Mơ hái, kê chia sạch trâu rộng bỏ phải đấy. Rút kế có khởi bị xa phịp chắc bác lang ngóc bần tích mà đón thả. Kế còn tài chỉ còn krap áp bí bí bí, đa mạ đáy sắp ở bục. Trơ cá lẹ bằng, còn tài chỉ nẹ sẵn không biết trực cồn. Tôi chỉ kê bù cái, ạch xu chứ mùi nẹ đà miên sai chìm lọ. Tôi chỉ nì sai ạ krap. Còn nơi trời miên nét lực tuổi krap xong bẹt. Lâu bì, các bát mà nút cực nì, dục bịp mà nút cực nì. Tại bài chìa tôi tuốt bát cả cao sở xá, đòi xa tại miên trực cồn lâu tại bần nọ. Chào chào phích luôn sẵn lọn mất chân mọc thả. Hết ở vấy, bạn chỉ anh mình cạt mọc trọc cổ lao đá á. Biết thả anh, mình mến chỉ biết ạ sở ruột tới bạn. Chiếc phía xa chấn, đã mà nút lục đặc sẵn. Bảo chỉ sắp vào niềm hẹo luôn anh. Chào chào, chia vui ổn. Hỡi, tớp hẹo luôn anh thả anh. Tạm tùm niếm tùm lọc sẵn chấn. Trong lại, bệ đã mình trái rịch cá hẹo luôn anh không bế tùn sẵn đạch. Cứ bảo niếm thả chơn. Cạt vừa ở vấy gọt đáy. Bà miên tài nẹ kết không miên nẹ thử. Cứ chỉ cả kết bạc khát. Pêl áp bà giọt. Tại bà thử tự hỏi. Không miên nẹ chăm bằng to ca nghề nút. Rồi mình có sẽ đẹp bạc. Rương ca cài khai bà nhà hát sẽ tự kết rồi bỏ chào cháu. Cơ đôi chỉ khuôn kịp tỏa. Trời chỉ nẹ bình chí ca tự hiến trên chất băng được khuôn anh chỉ nịch. Tớp trời miên nẹ đã tốt chất bạc nơi chú khảo. Chăm ô bà thăm ở kế đang rương sự biển. À vột nâng con cầm lặng. Tụ bây chỉ trao chữ nâng hán hào. Chỉ nẹ phát đám cùng nất khăn ông rương thôn thiền. Tại phụ kê tăng bì nẹ. Còn ta chỉ nẹ kịch, nẹ prái. Đã mình mến chỉ nẹ prát tập bạc tỏa đà lọ. Nẹ đã bất miếng khói bẻ bán cầm bùl ọ cha mà nẹ. Cứ dớn cho bồn. Bà chào chào khám mến bộ côn mà nẹ nịt tế. Cứ mến prát gọt đôi khăn nhé thả. Ta kê nâng mến ọ cạc bán khai chỉ thông bạc nịt đáy tế. Dớn cho bồn. Mến chú mô chỉ phơ cả thả, bó tạc. Chỉ nẹ sọc mong chờ, đọng bọn hơn nàng. Về cạt hẹt cho là chọn, nên trong sở mạch rít cho vùng hán khẳng cạt. Cho vài sọc chọn mẫu, chứ mua thả gian dũng, mình cá phải khách hẹt cá mần sọc. Kịch chọn lẹ bóng rít cả, nóm cổ xa phía khuôn. Tại, dưỡng cho vốn, chỉ mà nước đầm miễn chất sọc, nâng miễn xài phân hịch mụt. Kệ bán mọc nì dịch đa sạch tích đó cho vài sọc gian dũng thả. Hẹt ở vấy, bạn chỉ lộp phải khách đọt nạn ní. Các đai cho là cho bình phản đấy. Mình bán mình này thả. Trời cả cấp xâm lắp một trái rịch cá tiền ổn hữu tế. Nét đai chi bình ổn lỡ. Bởi chi chốn cực đằng sạp hơi. Các đai đầm này cho vài khách nơi tổng nế nổ lời. Bởi nẹ chá bàn kịch bạc tàu hơi. Khi nhóm kịch thả. Chùm nuốt cá đai lục trong kịch luôn tư mà nẹ tiết. Lục vụ tải tăng tăng luôn ảnh chi cho vài khách tại mà đoàn tứ. Bởi lục mà chá thò mà đá. Có mình bởi chi chốn sổ lạnh mình tịch đai. Tại bật vừa ở vậy đầm bấy phát bởi giọt ruộng. Cứ mình trở lại thả. Nên không biết mà nụ còn trở nụ tê. Khá nạ ní. Sốc tiền đọc không khát rồi bỏ dưỡng. Lúc chết cho vài sốc nè mình với chồng nạ. Nên mình ông này chẳng bỏ phát. Hát ấy mình bởi rừng tiền ní. Ai cả chỉ mình bởi giọt tớ. Giang dùn dù sọc. Nên biết này nóm rồi bỏ dưỡng cho chú vốn. Bỏ các luôn thả. Chết cho vài khát hơn nạn. Có hát bỏ chung cho vài sốc. Đã nơi xa lập bốn nét ai mọc về phía xa rùm khả nịa. Đã mà nét, sắp tay mọc nam bị ảnh chớn. Nâng rít rí lực ảo giang dũng chi cho vài khách. Tớp cho vài sọc giang dũng, bàn khách chi cho vài khách. Đại mình bạch trớ, tớ chỗ xa là riêng. Nẹ cực cực lọc đáp của vua mà nét. Hời, bàn chi ảo cho vài sọc cực khả nịa. Tớ bỏ cả ảo bởi chi chốn khả nông ca tru trá đằng thả. Khách hơn án, miễn xe rầy phiếp. Mình sẽ thất nơi gặp rít ca rồi bỏ tăng tộc. Sở bếp khí nụ ảnh, chào cháu, bảo cá chặt tăng con cầm lăng rồi bỏ khuôn. Bông bài tránh bí gần nạ bạc để quát rồi bỏ uốn xìu. Đói bảo chung cầm lăng nơi cuốn tổng, cổ rong bài khẩn trường. Hời lực tốp, xâm rộng chốt mọc nụ đồng bọn sọc mong chậu. Con cầm lăng rồi bỏ chào cháu, đã hô chốt mọc đôi tất bạc tùm nụ bạc ní. Phụ áo cho vai khát giang dũng, á tay tạ cho vai sọc nề xó. Đã thlop kết trong tà rụt kịch, cát đầy stét tơ chất mình đang thả cuột với giọng mạch. Có trở nghĩa tờ phần biết này nóm rồi bỏ dân cho chú vấn. Đã nhu nhung tăng khuôn chỉ thông. Bán đi dây mọc hai thả. Dân cho chú vấn. Chịa mà nút trở chạy. Sai phần này xâm lặng mơ chứ ngay đôi phần này tì tùy. Về là khởi thả giang dũng. Chịa mà nút cầm sạc bạc này. Tờ tóp đầy cái đầy rộng khán chất ảo giang dũng. Liên lên đầm này. Trò lắp tờ sốc đám vĩnh tử. Giang dũng.
có bình nhắc nông cửa xa kích bắt sở máu từ phía bảo vật xa xa mây sáng cốc đòi khí miễn xa nàng nâng khí miễn đầm lại khả nông ca này chỉ đọt mà nút đôi chi dạng dụ nâng miễn chỉ chứa ràng tiết khả nông lục này nâng bèl xa ngọc xóc có bảo mai bảo mốt bảo dọa bì sẵn cống đại ả xa rai nữ tại bèl xa rốc tế miễn vị bạch trời ca mà nút lõ miễn xa nạc đáy lột chôn mọc chuối đọt xa rai mà nút đôi chi dạng dụ có bảo nhập thơ green card sống vi xa kích tờ rục cần lại miễn bảo dọa xây tiền tớp dươn cho chờ vốn bị phía xa chờ mùi tráng bởi mà nút lập bay mà nẹ tiết rồi bọc hạt hơn nàng hai chút khớn đôi khả nhiệt hại cua chắc đáy chờ mùi chào chào đôi chờ nét tớp nóm bạc vụ xe mạng chất tớ tèm ó rung chờ mùi con tốp rồi bọc ấy sản khiếu đà miễn chào chào chỉ nét được ngọt chào chào sẽ bài chật dàng khăn nà đại bàn khơi dươn cho chờ vốn mọc với chờ bạc vụ mình trấm tay sẽ bài chật thò mà đá chào chào chờ mùi chất tù lý cho chất áo rộp bọt tọp xe nọc đoàn nét đà chỗ chụp bạc vụ trên địch. Tại bề ní, kê tớp tại bàn tăng trong hồ thầm mấy, khi mình trọc xâm bắt ở vây trá nụ tế. Ông này thằng rì chí cá, có nâng mần toàn miền. Giang ná cả đời, kê có rốt cả đồ bà côn áo tàu dươn cho chủ vấn trọ tại bàn. Đòi lớp ôn xe rộp bọt luôn áo thơ chụp hẹo rì dì, rộp bọt dươn cho chủ vấn. Ôn thay rộp bọt chào chào, khi mình thuê đánh khăn cát phơ sông khỉm. Tại mình thuê đánh khăn rương hẹo ránh vật thốt cả sự cảm. Nâng cao bình chún cầm lăng bầm rộng tớp kế chi mà nút đã chào chào tốc chất bầm phật về tránh tật phơ sẵn kìm dù dù chai chào nâng phá nhau bà bồn cốn tèng thống, tèng tôi, tèng ớt ao dươn cho chú vốn chỉ nét mờ thải bồn tèng ao tự tốt khó trời phân nông rướng chất rộp sử biển bình chún tự áo rung tèng chất rộp cầm lăng nâng áo vốt bẩn thảm tiện dươn cho chú vốn có thơ tu nề tín ý ban giang khám miễn khoa thả tớp kế ban tự tu đồng nai chỉ mề tọp rốn tì hiến tọp sẻ hai bề chào chào trộn rít cho vén ban riêng hiến tế tự công nơi rít cho vén thầm ấy dường trò chủ vốn các ban tự tu đồng nai chỉ mề tọp cấm tì hiến sẻ rẻ sáp rẻ ẩm tu chi rằng nạc đấy chào chào có mình ai tục chặt hiến tế mười rối phía rồi tự trở rốt mà nước đặc luôn ai tục chặt bán chăm bầm ra phíp nghỉ xuống đòn sạch không phê đặc luôn ai trở tật vô sự khỉm nơi đàn chân ngay mà đòn hai mà đòn tiệt ở vậy đã lục ất tiếng ọt ní dương nâng khơi bán nợ bề bán vét khu các bác rộp bà cháu cháu chảy máu mơ ở khơi cho bà khốn nông cá tật vô sừng kìm rõ lớn cực còn lại mình thả chứng ngay rủi chật tự cháu cháu mình trớ bà rằm mốc bà rằm khói kê chứa thả dương cho chư vụn cho bà chìm mình có bắt kê tệ vô miền bà ôn sợi chuối chếp nét chi trở móc ao tàng bề đế nâng bếp nhẹ cá đã cháu cháu khai chỉ thống chứng nẹp xì khốn nông chùm nón chứ mũi khỉ tại anh ta mình mến cắt láng bước xâm năng lọ tại bước kế chỉ nét cực cực mà nút khả nông sập hiếp xong khỉm đã hào thá chỉ ạ chá rời dạ bật mến còn tại khả nông bê khlác cắt rốt rít tập bạc và môn phát bần lại phải chơi mình bán rưu trời cú sật trời sắc phần dục sử biến tại kế có rốt mù là hẹt nâng đọt sài trong lịch sáu tầng nút bán rô hộp mình đối chí tê và đá ổng khlác đã tránh tật vô xong khỉm lực ná có tu tì mớ bê rộp cài rộp khai cầm nót tự đạo tại bề trên chữ bằng bàn trầm chúa chỉ đánh có ớt biên rõ lực miên bánh hả trở lực tốt trở lọc mọc đẹp bình tới bằng tranh cầm hân đạn ni còn biên đã phơ khám miên bàn cả phơ ai còn tốt trở ớt liền khám miên biên bằng chút ai toàn tớ phơ ai khám miên cầm lắng khăn ông ca trên chữ bằng hai miên ả rằm thả chỉ biết đọc xa bà chẳng khăn ông bê phơ sẵn kìm tránh cực bê tiệp hỏng đói mần miên nực khám bằng tình xa thả mê tọp đã chát tu cài nốt trời cất đòi rương các bình chun biến chia lầm đáp cầm pool muốn nâng tranh phớt sông kềm, rồi mình tháp bê tranh chụp bằng rồi chốc sầm rạ, buông rồi bao mình nút mình prom từ thua squat từng ở, vía trời miến rồi bao cho từ tốc nâng cột bè rồi lớp bê clean, cả mình tìm rương rồi bao trọp buông ở lọ, hai móc mình tô mét mình tô đầy thả anh che anh chó, mình cú từ tụ bàn cả cao sò xà thá chỉ ai chả được dẹn nụt tì, tớp chào chán đã mình mến chia tay và đá. Bạn tìm cả tiệm tốt nâng rừng nít giang là ạch lõn đòi cả phía phút tốt nâng bồn thầy hai kế có mình khóc bầm nón đá bỏ cốt phía rực kịch đó sống khăn mùi ní ai tớ bồn thầy khuôn nụ